Дорооболорун доҕоттор, аныгы үүтээн чэрчитинэн мин бу атмосфераларга ыалдьыттыы кэллим. Симфония атмосфера аныгы үүтээн туппут тэрилтэ ким билбэт буоллаҕына бүгүн манна Виталий илэ бэйэтинэн баар. Үлэлии сылдьаллар, гараж тута сылдьаллар бүгүн бу сайыҥҥы тутуу сезонугар уолаттар хайдах үлэлии сылдьалларын көрүөххэ билсиэххэ дьыла хайдах бара турарын көрүөххэ. Ха Виталий, здорово, Сөтөгүл. Здорово. Көрөөччүлэри кытта эмиэ дорооболоос. Здорово, Хайа үлэ-хамнас хайдаҕый? Тутуу сезона хайдах бара турар? Атмосфера компания балаһынньата хайдаҕый? Тутуу сезона хаалынаттан бу гаражтабытын тута сылдьабыт. Пока дьиэҕэ былааны бу июль ыйга барыахтаахпыт. Билигин былааны бу гаражтар бааллар объектар. Уонна бу комплекторбытын эмиэ ыытабыт. То есть бу Ытык Күөлгэ, например, икки комплект барбыта. Эмиэ бээлэри тутан уже үлэҕэ киллэрэн эрэллэр. Бу хаас контент таххыбытыгар төһө иһин бардай фидбэк көрөөччүлэртэн баар да суох мин мин көрөөччүлэрбиттэн. Атан үүтээн миһин аабар күһүн киирэрэ буолуо диэхин А так пока үүтээҥҥэ хайыы иликпит. Бара иликпит. Дьара күндү көрөөччүлэр кытаатан атмосфераларга туохта биэриҥ, фидбэкте биэрин, дьоҥҥо кэпсээн биэрин, уолаттар хайдах курдук үлэлээбиттэрин бэйэҕит көрбүккүт. Оннуттан чоҕуна барыта этэҥҥэ диэ. Үчүгэй. Субуһорох объектары бэйэм таххабын, хорохторго бригадалары таһаарабын диибин. Бүгүҥҥү үлэ туох бара турар кылгастык кэсэра? Кылгастык кэсээтэххэ, бастакы обвязкатын сайдыбыт. Бу уже бэлэм бетоннаахтар тэбээлэрэ, заказчиктар. Биһиттэн комплект ылбыттара. Ону ол бу комплекпытын биһиги этмэ хайыдьабыт. Уһуна 10 метрэ. Онно кэтитэ буоллаҕына 6,5. Ити барыта тас өттүттэн улахан размера. Бу гаражка буоллаҕына өссө эбии манан хос блок курдуктаах буолуохтаах бэйэтигэр. Мастерской курдук оҥостобун диэбитэ. Уонна икки боксалаах, икки вороталаах буолар. Бу буоллаҕына обвязкабыт буолла биһиэхэ бетоҥҥа буоллаҕына бастаан биир бетонлох идеально көбүс-көнө буолбат. Биир хаан эрэ манан били щебенката быга сылдьар диэн курдук буолар. Онтон компенситория бастаан бу пенофол уурабыт. Ол үрдүгэр буоллаҕына уже бу толь тэлгэниллэр, гидроизоляция. Ону ол үрдүгэр уже бу сороковка балаахабытын уурабыт. Онтон үүттээн бараммыт бу анкернай болталанан таптарталаа эбит туохтарга. Это бетоҥҥа бээтигэр. Онно манна уже сиппанан турар буолар. Чаныктан тур. Так, маннык, уонна Биһи буоллаҕына билигин муннуктары хайдах туттарарбытын көрдөрүөхпүт. Туох-туох наадатын диэн. Ол улаана бу конструкционный саморезциннар бааллар. Бу улаана Т-30 диэн туохтаах биитэ тоннук киирэр. Бэйэтэ шайбыглаах. Оны улаанаттан бу улаана биир муннукка үс штука туттарыллар. Манна аллараа биир, ортотугар, уонна үөһээ. Бу маны улаан иккини курдаттыы, мантан саайаҕын буллаайа. Манна былаахалаах тыһыынча. Онтон эрийэҕин, киллэрэн, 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 киллэрэн баран манна ол былааха киирэн ньаалар. Үс. Уонна таптардан ылар. Бу маннык обычный амрестарынан кини хайаабат, хатаан туппат. Улахан баар иччи, кырдьык. Камераҕа көрдөххүнэ кыракый курдук. Билигин илиибэр Конструкционный саморез. Нового поколения Туаачака. Анныгы уһун эбит. Эпсэри уонна баба буларда. А так мин итэммэр тоонник хайбатаххарый диигин да. Аа. Хайку буолбатах да. Бэппинэ. Хоне. Бара буолуо, баар этилэр. Туохтарар бааллар да конструкция. Тохторор бааллар да. Туохтарар. Но аҕыйах этэ буолаах инин. Дьара. Дьарам. Улахан туттарыктаах оччоҕуна дьэ. Көрөр тарда сыһарыны. Дьара. Тардар тылы чэй буолуо этэ. Тардыан наада диин. Тардар да? Оо. Таат иелик. Аха, аха. Татта да? Барда. О. Дьэ күндү доҕоттор, уота маннык курдук үлэлии сылдьаллар. Алгы өссө аҕыйах күнүнэн кэлэ сылдьыаҕым. Бу гараж хайдах курдук буолбутун кэлэн көрөхпүт. То миэхэ оннук, эһиэхэ буоллаҕына бу араас монтаж кэннэ саҥа манна уже гараж турар буолар. Хай Виталий, үтүө күнүнэн. Здорово, дед. Спасибо. Объект бүттэ. Оһуобай дии вообще. Объект бүтэн туттардыбыт. Олору улахан дии. Заказчиктарга туттардыбыт. Билин тон. Бөҕүн саҥа хомуйдубут. Хайатын Но, дьара күндү көрөөччүлэргэ гараж обзорун оҥорух хара. Дара, открываем и заходим диэн буолар да. Заезжаем ду. Аажы туттугутта. А, тоннаһаннык бэйэм тутар буоламмын ыксаабахха күнүн артан кэлэн иилиир курдук. Хороҕорону баачы табыллаалар. Та, конечно, биир суруппутугар хайыыппа. Ну, сдали ровно, да? Тутуһабыппа. Бу боруотата буллаҕына этэ. Икки аҥаар даҕаны кэтитэ, үрдүгэ 2,30. Онтон туохпут биир воротабыт буллаҕына 2,70 кэтитэ. Уонна үрдүгэ буллаҕына 2,30 эмиэ. Кырыллар. Дьэ, дьэ, дьэ. Двери открываются. Барта балдьахтанан хайаан биир да быыс суох. Очоҕуна бу гарааһын иһэ хаста хастаах тем болары мастерскойун ахпатахха. А бу буоллаҕына хастаах буоларый? 2,72 аҥаар 6 метр буолар. Бу стенетигэр да перегородкатыгар да 6 метр ис ырааһынан. 6 даҕаны 6 диэххэ. Тас ырааһына так 6,5 буолар бу. Вот. То ону мастерское дальше ол хаалбыта хас буолар төрт даҕаны алталаах диэххэ. То ону ортотунан тойон өһү ыппыппыт. Икки тойон өһүлээх. Бу манан барар, биирбит. Примерно 3 метр болан баран, оннон эмиэ барар 3 метр болан баран. Аха. Барыта буоллаҕына 105-наахтар туохтара бу тойон өһүбүт стойката уонна бэйэтэ тойон өһүөтэ 105 да уоннаах бэс. Визуально киэҥ баа курдук. Үрдүгэ 2 метр а так. 2,5. Иди ааны арыйар сырдык. Уот киририн Бээлэрэ именно мастерской диэн тугунан тохтулар ида? А манатан мас маһанан уһанар быһалаах ти. Мас те. А столер. Эми киэҥ ди. Ватта. А киэҥ буоланна. Манан пол А манна того как раз полкон уром диэбитэ бээтэ. Онно бу хаалла бупут ааҕас биэрэ түтүн. Тугуннаттан аанатта ме стандарт тоҕоһун даҕаны 2 метр уон ти входной аан. Киэнэ. Бу тугун опалубка тугун бетонный плитатын бэйэтэ куппут этэ заказчик. Ол онно кэлэн биһи манна уже тутан биэрдэхпит комплекпытын бэйэбит хомуйдубут. Так дьиҥэ бэйэтин хомуйун сөп этэ. Бириэмэтин ох буолан биһиэхэ аятахпыт дьэ. Онон билдибит. А так бу комплектарбын хомуйаһыма бэйэм тахабын. Бригада тахалик оннукка. Бригада чистили хаҥаттан с нуля тутарга тахсаллар. Вот. Онтон билигин август ыйга, сентябрь ыйга туох заказтары принимайдыгыт бу көрөөччүлэргэ? Оттон дьиэ тутуутугар уонна гараж тутуутугар уонна оттон кыһыҥҥы эмиэ хайаары гынан били бетоннай плиталары кутаммын кыһын заказ баар буоларын курдук гына бетоннары кутатталаа уонна кыһын тиэн тутабын диэн курдук. Бейсболкаҕын хадыр şey оҥостубут эбит. Атмосфера диэн. Это гаражпыт буоллаҕына крышата двускатнай, черепица, Монтерей диэн сериграфи тэҥнээх. Ото да, бу маннык гараж хачытыгар холобура буотуга хо фундамена хох төһө буоларый? Төһө буоллана инте бу гараж, если не секрет. Примерно төһө буоллана. Даже умнастым ди. Кыһын договордастахтара дьонно. Хас да буолта миллион буолбута да хуоҕа да, я не знаю, баар буолбута буолуо. Фундамена хох. Без фундамента. Ага. Табаар миллионга тиийбэтэ да буолуо. А так кең дии. Кең аа. Тох бу мастерской диэн онтон любой киһи мечтата буоллаа дии. Аа, төтөһөннөн тон улахан гаражтаах буоллаххына иһин биир кэнники туох чахаби тон бизнес илайерген үчүгэй буолар гаражка тугурун оруохун сөп. Малый бизнес. Аа, малый бизнес. Тахан сынньанаҕын дии курдук да гараанига. Үчүгэй болох. Үчүгэй батын оһондоххуна, конечно. Аха. Простой баата күлүк мэн ахтяп ляп оҥордоххуна. Хитерең оһоллоотох гаражка хатар удобный пай. Конечно. Де. Кэнники иккистэстиэм диэбитэ. Крышатын көтөрөн баран, например, оҕус бүтэллик кэлтэргээн баран иккистээн саҕалан сөп. Уазикпыт этэҥҥэ үлэлии эбит. Тургутан көрүүнү ааспыта. Биһиги дьиэ кэргэн оттон бу учаастакпытын 2001 сыллаахха ылбыппыт микрорайон Тускул диэн куорат микрорайона. Аха, ол тутуохпутуттан, ол учаастак ылан дьиэ тутуохпутуттан бу гараж туттарбыт киһи диэн улахан баҕа санаалаах этибит. И бу бүгүҥҥү күҥҥэ ол ханаабыт баҕа санаабыт олох ыра санаабыт туолан улаханнык үөрэн турабыт диэххэ наада. Бу атмосфера строительнай компанияны биһи Инстаграм ситиминэн булбуппут. Ол иннитигэр элбэх атын строительнай компаниялары элбэх компанияны ырытан көрбүппүт, туох материалынан туттарабытый диэн улахан боппуруостар бааллар этэ. Онтон ол кинилэр атмосфералары булан бараммыт, кинилэргэ консультацияҕа суруттараммыт тиийбиппит. Онно биһиэхэ барытын наһаа сиһилии барытын быһааран биэрбиттэрэ. Уонна хайдах бу сип-панель туһунан кэпсээбиттэрэ, бу проегы хайдах туталларын сиһилии барытын быһааран биэрбиттэрэ. Уонна биһиэхэ проект, смета оҥорорго биһи били баҕа санаабытын барытын учуоттаан тураннар наһаа үчүгэйдик специалистар быһаараллар хайыыллар эбит. Онтукатын эмиэ биһирээбиппит. Ол иһин кинилэри холобур элбэх киһиттэн талан ыларга вот такой переломный момент диэххэ сөп. Кинилэр ол туохтара хайдах дьону кытта кэпсэтэллэрэ эмиэ улахан оруоллаах буоллаҕа дии. И ол декабрь ыйга бу уон даҕаны алта сыла үһүбэ биэстээх гараж туттарарга ол договор түһэрсибиппит бастаан. Онно бастаан түһэрсибит ол декабрь уонна январь ыйга түһэрсибит дьон ыккардыларыгар улахан розыгрыш призов диэбит курдук по договорам буолбута. Онно биһи алта дуу, сэттэ дуу киһи баар этэ. Онно беспроигрышный. Кимиэхэ эрэ строительный инструмент, кимиэхэ эрэ вот самый главный пристара автоматические ворота это бу көрөр курдук ону ону аха бу турар ону мин хүйэн хүйэн ыламмын бэйбит да соһуйбуппут улаханнык үөрбүппүт билигин автоматическая ворота сыаната диэн сразу бартын олордон туруоран кээһэргэ ыарахан хаччы түтүнэн иҥин ону биһиэхэ буор босхо тиксибитигэр наһаа үөрбүппүт итини дьоннор ханыыллар ол ким эрэ баҕар аймаҕа үүйүө эҥин диэн барыта все подставлен эҥин дии ханыыллара буолуо но бу кыдьыктыы чахчы дьиҥнээх розыгрыш эбит чиэһинэй розыгрыш. Барыта срогугар тутулунна. Бригаданы эмиэ бэйэлэриттэн биһи ылбыппыт, кинилэр бэйэлэрин бригадаларын, онон кинилэр эмиэ били барытын сатыыр дьон оҥороро аха улахан оруоллаах этэ биһиэхэ бэйэбит туттар возможностьпут суох дьоннорго тем более уонна атын ол хантан эрэ туораттан ылбыт дьоннорун эмиэ хайдах тутуохтара биллибэт онтон бу строительная компаниябыт бу атмосфера тутааччылара наһаа үчүгэйдик барын туттулар бу туоҕунан качеством срока миҥин барыта бириэмэтигэр баран иһэринэн биһи эрэллээх компания биттиэммит өссө бидде итэҕэйдибит онон дьоннор бу маннык туттарар иҥин буоллахтарына эрэллээх компания баар эбит диэммин сүбэлиэхпин баҕарабын Аха, Уонна онтон туох гаражкыт этэҥҥэ өр сылларга турдун, үлэлээтин, ылаас буоллун, туох иһигэр элбэх массыына киирдин, мастерскойгутугар элбэх оҥоһук оҥоһулуннун диэн баҕарабын. Оннуттан түмүккэ атмосфераларга бу көрбөттөрүгэр истибэттэригэр баҕа санааҕытын үчүгэй Бу Сиппанель атмосфера компанияҕа өссө даҕаны үрдүк ситиһиилэри бары проектара табыллан иһэригэр элбэх клиент баар буоллун уонна чиэһинэй уонна толоругас дьон компания эмиэ киһи көрдөөн булар иһин биир онон мин холобур очень довольна диэххэ сөп уонна үгүс ситиһиилэри эрэ баҕарабын кинилэргэ барыта тэҥҥэ буоллуннар дьиэ кэргэннэрэ доруобай буоллуннар оҕолоро кэргэннэрэ барыта үчүгэй буоллун махтал аачыгай Дьэ күн доҕоттор маннык курдук биижик буолла атмосфера компанияны кытта бэҕэт билэҕэ былааны көрөстө дьаҕыт бу дьыаланан даҕаны бу гараж туппуттарын эһиэхэ көрдөрдүм уоннаттан Виталий, эһиэхэ акциялар бааллар да? Бааллар, аха. Кэпсиэн да. Бу атмосфера компанияны кытта дьиэ тутуутугар договордастаххытына, икки боксалаах гараж сип панеля. В подарок буолар. Ол онно була киирсэр. Икки бокса диэн ата? Алта талаах, алта да этtelээх буолар. Эстиэнэтэ уонна потолога бар буолар, сип панеллара. Барыта уже раскроенный буолар. Инструкциялаах буолар, уонна сметалаах буолар. Мер олнуллугут, сип панель уже бар, эһиэхэ буолар тепилометрягыт атлаһагыт хаалар. Дии курдук. Ол оннук туох проект проект дии курдук буолар ба. А оннук акция буола турар билигин. Оччоҕуна онно кыттарга тугунахтарын нааданы? Мин кытта дьиэ тутуор договордыахтарын наада. Атмосфера компанияны кытта. Онон оччоҕуна гаражлыкка. Аха, гараж буолар. Оһо дьэ. Дьэ күн доҕоттор атмосфера компанияларга лайкта туруорун, комментарийда суруйун. Оннуттан Виталийдаахха атмосфераларга бэйэм улахан махталбын тириэрдэбин. Оттон барытын бэйэҕит көрбүккүт дьыала хайдах этин саас. Ону буолаттар оттон чисто туохта буолла. Түүр курдук билигин. Оттон эппиэт диэбит курдук буолабыт дии. Эппиэт уолаттар, сахалар, боростой уолаттар үлэһит уолаттар, онон бу клиеннэр даҕаны эттилэр, довольнайдар, онон гараж туттар эбэтэр дьиэ туттар буоллаххытына атмосфераларга достойно биллиэххитин сөп бэйэм өттүбүттэн эмиэ рекомендациялыыбын уоннаттан эбэтэр ким эмит аймаххыт дуу табаарыскыт дуу оннук толкуйдана сылдьар буоллаҕына сразу атмосфера диэн бэйэҕит чэ доҕоттор бу биэриигэ комментарийда суруйун лайка туруорун уонна этэҥҥэ буолун. Ким доҕордоох ол дьоллоох.